Shillongo mai ong·enga. Ma apani alduako chadenge dongemna saniba dedrangde. Dal·a chua gadangona poraiani ja·mano da·ode victim of circumstances. Addiction, drug abuse, substance abuse inggipa problem dal·enga. Drug jakkalgipa bang·engjok, drug badinggipa bang·engjok. A·gilsakni dingtang dingtang a·songrang nosto ong·giminrangde indaken nosto ong·a. Uni gimin ia sani a·song, an·chingni a·song, an·chingni a·songko rikna, an·ching ku·mongna nangenga. Ia salsana, salgnina ine chanchi. Hai uano medical college kuligipa. Tangka bang·e ra·bajok. Crore 172 ra·bae on·gimin donga. Crore 62-han koros ka·ari. Tak kiki dake donaenga. Sani kam iara? Government-ni kam ong·jama? Ia Doctor Mukul ino doctor porai tuna rikongmai medical college man hajokde. Oe, sani dedrang poraigen? Medical college-ode porainahan medical college-ko rikja sagipa, jomgipa, ingipako ichin sangen. Specialist, super specialist, professor ingiparang donga medical college-o. Sangipa, bangipa, nambatgipa gadango. Machine gimik, equipment gimik. CT scan-na, MRI-na ingipa, free ka·na man·gipa biapba medical college-de. Iko kulio, poraigipanahan ong·ja sagipa jomgipako, da·ode Goalpara ra·angna nangona, Guwahati ra·angna nangona, Palchi ra·angna nangona, tangka bang·ama, an·ching a·songni ma·gipa pagiparang. An·ching gimikan aiaba. Saniba noko saoba sajoko jomjokode mai ong·enga, gimikan uia. MLA-rang uia, MDC-rang uia, ma·drang maharirang uia, gimikan uia. Saobade sa jomako tangka paisa dongjani gimin.